nuko ibintu byari byifashe kuri uyu wa gatandatu ku ishuri Penn International Christian Academy and School for the Blind. Ishuri rero risanzwe ryigisha abana bagendana ubumuga bwo kutabona, mbere rikigisha n'abadafise ubwo ubumuga. Bari baramutse batanga impamyabushobozi ku banyeshure 5, bamwe muri bo bagendana ubumuga bwo kutabona n'abandi batagendana ubwo bumuga. Sylvia Uwiragiye, umukuru wa Fondation Uwiragiye, yagaragaje umunezero yari afise. Uno munsi uri hejuru turanezerewe kwirigenekerezo rya 16 Rusama umwaka wa 2026. Muri Fondation twaranzwe n'umunezero mu bihe binini, imyaka yari iheze itari mike dutanguje iki kigo. Twaciye mu bihe bitoroshe kuva mu mwaka wa 2018, ariko dusenga Imana iradushoboza tugera aho tugeze, naho mwabibonye uno munsi. Uno munsi rero twaramukanye umunezero wo gusohora ibibondo muri bimwe tureze muri Fondation Uwiragiye. Rero barose impamyabushobozi, urupapuro rw'umutsindo ku mashuri abemerera kuja mu mashuri ya kaminuza. Urwo rupapuro rero barurose uno munsi. Ni urupapuro rw'impamyabushobozi kandi rubaho uburenganzira bwo gukora akazi gatandukanye canke kuja muri kaminuza zitandukanye. Rero ibyo turabishima Imana, dushimira no kubadufashije kugira tubishikeko. Ego dufise imigambi itari mike dufitiye aba bana, na cane yuko turiko turahindura indimi twavuga mu mashuri atandukanye. Twashizeho ishuri rishasha, ishuri rizoba ari ishuri international rikomeye cyane, rizotangurira mu iki kigo. Rero abana twibaza ko bahejeje bazoba ari abana bakenewe mu gihugu cyacu cy'u Burundi, n'abana bakenewe no mu bindi bihugu bitandukanye kubw'iryo shuri rishasha rizoba ritanguye. Terence Ininahazwe, umwe mu banyeshure baronse impamyabushobozi, ashimira Imana intambwe ateye. N'urugendo rudasanzwe kwiga utabona imyaka 10 tugaheza akaronka certificat. Umuntu aba yaciye mu ntambwe nyinshi no mu nzira nyinshi, mugabo hamwe n'ibyo nukuri ndanezerewe kubona neye intambwe, kuko twari benshi, bamwe barasigara abandi biranka ntibakomeza. Rero kuba nabigeze ko by'ukuri ndabishimye, kuko nawe n'intambara, ariko shimiye Imana kuba ngeze uyu munsi ngaronka urupapuro rw'umutsindo. By'ukuri mfise umunezero ntangere. Rusangi aho bigeze no munsi umuntu atabona by'ukuri canke se umuntu amugaye wese n'umuntu nk'abandi, kubera ko twese mu kuvukana nta wigenera ukuntu avuka, nta uvuga ngo nzovuka nkomenze ukameze uko. Rero n'ibintu bibaho ugasanga uvutse ugendana ubumuga cyangwa ugasanga uvutse ukomeye, mugabo umuntu agendana ubumuga by'ukuri kugeza kuno rwego turiko twebwe, je novuga ko ari umuntu nk'abandi, akwiye gufatwa nk'abandi, kandi n'ibyo abandi bakeneye kuronka nawe akwiye kubironka, kuko ni umuntu nk'abandi, nta ruhare aba yaragize ngo bimubeho, nawe yisanga yibayemwo akabibamwo uko nyene. Nico gituma mvuga nti twebwe nobwira uwo muntu ko uwo bakivyumvira ari nyuma y'amajambe, muga kandi yabo nibi atawere ko umuntu atabona cyangwa umuntu wese amugaye ari umuntu nk'abandi. Nawe aserukira abagendana ubumuga yaje ava mu gihugu kibanye cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, arashimira Mama Fondation. Je voulais vous dire que la Fondation Uwiragiye, c'est une fondation qui aide les personnes handicapées en Afrique centrale. Bavukanyi mugendana ubumuga, Fondation Uwiragiye ni fondation ifasha cyane muri Afrika yo hagati. Si je suis ici, je suis la personne qui avait participé pour couronner Maman Sylvie, la Fondation Uwiragiye, étant notre marraine de l'Afrique centrale. Nimba ari ngaha ari mu babaye mu birori byo gutera iteka ubuserukira imbere y'amategeko Fondation Uwiragiye, igihe bamutera iteka bakamwambika ikidari nk'umuhagarikizi w'amashirahamwe y'abafise ubumuga bwo kutabona muri Afrika yo hagati. Si nous pouvons acclamer, nous les personnes handicapées, pour notre marraine.
asabye ko La twokomera Fondation Uragie, oye! La Fondation Uragie, oye! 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 Bravo pour maman, notre marraine. François Uwiragiye nawe yatanguje fondation ati bagiye guhinyanyura ibijanye n'ivyigwa kugira ngo urwaruka ruhurumbira kuja kwiga mu bihugu vyo hanze ruronke inyigisho rwifuza hano mu gihugu. Hari ibyo dushaka guhindura muri uyu mwaka tugiye gutangura, twagira duhindura uko ishuri rimeze. Twararavye dusanga ngaha mu gihugu cacu abavyeyi cane cane abantu bifashe barakunda kurungika abana kwiga hanze, bikadutwara amafaranga y'agaciro dusanzwe dukenye, bikadutwara umwanya. Mbere ndabye mu kanya bamwe bariko baratamba iby'imico n'akaranga, bidutwara n'akaranga n'imico. Iyo abana bacu tubatwaye kwiga hanze, akaranga gaca kaba ko hanze nyene n'imico ugasanga niyo hanze. Twifuza yuko twogira ishuri ryiza ngaha, iryo twise Penn International Academy, Christian Academy, kugira ngo ribe ishuri ry'akarorero. Bizoba riri cane cane, nibyo birumvikana ururimi rwa mbere ni Kirundi, ariko urwa kabiri uzoba Icongereza n'igiswahili, igifaransa kiza ubwa gatatu kubera ubwa kane kubera igiswahili murazi yuko ari ururimi rwacu muri Afrika. Iyo shuri rizoba ari ishuri ihambaye, mugabo namwebwe muravyumva izotwara uburyo. Abana bazohiga twibaza yuko bazoronka ubumenyi buhambaye. Abavyeyi turazi twese iyo tugiye kwigisha abana turondera n'ibyo ubumenyi, ariko turondera cane cane, ndazi ko abavyeyi b'igico bashyira imbere n'indero, kugira ngo abana ntibagire ubumenyi butagira indero. Ibyo twarabyitwararitse kandi twizera ko bizogenda neza, ariko nubwo bizogenda uko kandi bizotwara uburyo bunini, abana bagendana ubumuga bwo kutabona bazogumamwo, nibo bazoba ari priorite nyene, kandi bazokwigira ubuntu. Nubwo tugira dutangura iryo shuri, tuzotangurira hasi, universite izoboneka itevye. Mugabo nkuko twama tubigira, abana batabona twari dufitanye novuga partenariat cyangwa partnership na Universite ya Espoir d'Afrique. Sinzi ko bikibandanya, uko babipanze ntabyo nomenya, mugabo nibaza yuko mutaca muja kwicara canke iyo diplome muronse umengo kuronka akazi muri no minsi byogorana. Nagira ndabifurize rero ko mwobandanya kugira ngo muronke diplome yisumbuye, master na za doctora, kuko niwo mwoba koko muri abana b'incabwenge bashobora guteza imbere igihugu, bagateza imbere n'imiryango yabo. Turizera ko ababishinzwe bazobikora uko, kuko nabonye mengo benshi imbere ari muri abo batanu, menga abagendana ubumuga bwo kutabona ni batatu. Murumva ko ni igikorwa gikomeye. Uzotwara iryo shure ahaguruke mumubone, mbere binashoboka ashike hano gatoya abashyikiriza akajambo, ababwira imigabo n'imigambi y'iryo shuri. Welcome Mr. Andrew. Thank you. Uyu ni umwongereza, nibyo? Yes.
ni umwongereza, uyu ni umukenya, uyu ni umurundi ni pasitori, kugira ngo tuzobandanye bya bindi by'indero ariko harimo no gusenga Imana. Aba nibo rero hamwe n'uyu mudiregiteri yasanzwe ari ngaha bazoba barongoye iryo shure rishasha. My name is Andrew Stephen. Yitwa Andrew Stephen. I'm very happy and honored to be here. Anezerejwe no kuba ngaha. I will be the principal starting in September. Azoba ariwe abazishuri rizotangura mu kw'icenda. And the school will use an international system. Iryo shuri rizokoresha system mpuzamahanga, international system. And on behalf of myself and the team, we are very excited to be working here. We n'ikipe bari kumwe banezerewe cyane no gukorera ngaha. Murakoze cyane. Aha Mama Fondation yavuye ashimira abitanga bimwe biboneka kugira ngo ikigo gitere imbere. Mwabonye ko tumwambitse imidari yo kugira neza. Iyi n'abamarayika bazohite bayimwambika mu ijuru. Amen. Turabashimiye bivuye ku mutima. Hejuru y'imidari hamwe na certificat d'honneur Papa Fondation yaronkejwe, yahavuye rero agabirwa kandi n'inka nyamweru ngo izimwerere. Nabibonye agiye gukorako irera izomwerere. Umushikiranganji nawe mu byo ajejwe harimo gushigikirana, yavuze ko leta ataco itazokora kugira ngo ishigikire ibikorwa nk'ibi vya Fondation. Niteka ku Mana yacu iri mu ijuru. Imana ni yabahevye, Imana irabakunda, Imana n'ubu muri kumwe. Nk'uwaje aserukira leta y'u Burundi cane cane ibicishije mu bushikiranganji bujejwe gushigikirana, nagira ngo ndabemerere yuko leta atacitse azokora kugira ngo ishigikire ibikorwa nk'ibi, ishigikire abantu nka mwebwe, na cane cane ibatera intege impande zose. Aho guhagarika nyabuna iba ari intango, mugende mubandanye amashure, mubandanye ivyigwa, nihagera ubuzi haba mu bikorera ivyabo haba muri leta, muba ba mbere kugira ngo namwe muronswe akazi. Aha rero mumenya ko iyi shure ifise abanyeshure barenga 90 bagendana ubumuga bwo kutabona hamwe n'abarenga 200 badafise ubwo bumuga.